أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهدي إلى يوم المعاد اللهم يا فتاح اللهم يا عليم اللهم يا خبير اللهم يا مبدئ اللهم يا معيد اللهم افتح علينا فتوح العارفين وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kaum muslimin, kaum muslimat, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah sekalian. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita kembali live bersama-sama dalam majlis ilmu kita tafsir harfiah surah Hud. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati dan merahmati majlis kita ini dan menganugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, pertama insya-Allah kita akan membincangkan hari ini surah Hud ayat 12 sampai 14. Tadi tertulis dalam maklumat kuliah kita ini ayat 11 sampai 14. Sebenarnya adalah ayat 12 sampai 14 insya-Allah. Dan yang kedua adalah selamat bergabung pada tuan-tuan dan puan-puan itu yang dapat live bersama dengan kita pagi ini. Di antaranya adalah Datin Kamsiah, masya-Allah, marhaban, Bunda Samsiah dan juga Kak Intan Maizura, Kak Zaitun Osman, Tuan Haji Ismail, Kak Nur Intan ya. Dan terima kasih pada Kak Nur Intan untuk invite kawan-kawan, saudara-saudara untuk bersama dengan kita dalam majlis ini. Dan tidak lupa juga tuan-puan mengucapkan jutaan terima kasih kepada Helwa Masjid Al-Ghufran yang menaja program kita setiap Khamis pagi ini. Mudah-mudahan Allah merahmati dan memberkati usaha orang-orang yang berada di belakang Helwa ini insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Saudara fillah yang kasih sekalian, jadi insya-Allah hari ini kita akan membincangkan surah Hud ayat 12 sampai 14. Baik, saudara fillah yang kasih, mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat yang akan kita bincangkan pada hari ini, iaitu surah Hud ayat 12 sampai 14 insyaallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير
والله على كل شيء وكيل أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون صدق الله العظيم. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian, itu bacaan kita terhadap surah Hud ayat 12 sampai 14 yang akan menjadi topik perbincangan kita pada pagi ini. Sebelum itu saya ucapkan selamat bergabung juga kepada Azim Zaliha yang dapat bersama dengan kita pada pagi ini, dan jangan lupa tuan-puan kasih sekalian untuk tuan-puan share ataupun invite kawan-kawan untuk join bersama dengan kita live pada pagi ini insya-Allah. Baik, mari kita lihat ayat ini dari segi harfiah dia, dan tujuan kita membincangkan secara harfiah adalah agar tuan-puan terbiasa dengan kosakata Arab Al-Quran. Sehingga nanti apabila tuan-puan cuba membacanya, tuan-puan dapatlah sedikit sebanyak mengenal makna perkataan-perkataan tertentu yang sudah kita bincangkan tersebut. Okay, baik, mari kita lihat. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke-12 tersebut selepas dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Fala'allaka, fa maka la'allaka. La'alla di sini barangkali ataupun boleh jadi. Fala'allaka maka boleh jadi ka engkau, maka boleh jadi engkau tarikun mahu meninggalkan. Ini dari segi bahasa Arab apabila diungkapkan dalam bentuk isim fa'il tarikun, itu dalam bentuk isim fa'il ini maka ia memberi makna mustaqbal kata ulama. Jadi fala'allaka tarikun maka barangkali engkau tarikun hendak meninggalkan. Nak meninggalkan apa? Ba'da sebahagian. Ba'da sebahagian. Ma apa yang yuha diwahyukan. Yuha diwahyukan ilaika kepada engkau. Ilaika kepada engkau. Maka barangkali engkau hendak meninggalkan sebahagian yang diwahyukan kepada engkau. Wadha'iqun dan menjadi sempit bihi dengannya ataupun sebabnya, dan menjadi sempit sebabnya sadruka, dada engkau. Atau boleh juga maknanya hati engkau. Jadi sempit dada engkau. Sadru pada asalnya adalah dada, tapi boleh memberi makna iaitu hati. Dan menjadi sempit sebabnya hati engkau kerana yaqulu mereka mengatakan. Yaqulu mereka mengatakan ataupun mereka berkata, boleh juga tuan-puan terjemahkan seperti itu. Laula, mengapa tidak? Laula, mengapa tidak? Unzila diturunkan. Unzila diturunkan alaihi ke atasnya kanzun harta kekayaan ataupun
perbendaharaan kekayaan. Kanzun. Kanzun adalah harta kekayaan ataupun perbendaharaan kekayaan. Ataukah jaa datang ma'ahu bersamanya, atau datang bersamanya malakun malaikat, atau datang bersamanya malaikat. Innama sesungguhnya, ya. Tapi kita tambahkan hanya nanti, sebab innama ini menamakan harful qasar. Innama sesungguhnya anta engkau. Sesungguhnya engkau hanya, tambahkan hanya, sesungguhnya engkau hanyalah nadhirun, pemberi peringatan. Nadhirun apa dia? Pemberi peringatan. Wallahu, dan Allah, ala atas, kulli setiap, dan Allah atas setiap, syai'in sesuatu, wakilun, di sini bermakna hafiz kata ulama tafsir, maha memelihara, dan Allah atas setiap sesuatu maha memelihara. Wallahu ala kulli syai'in wakil, dan Allah atas setiap sesuatu maha memelihara. Baik, kita lanjutkan pada ayat yang ke-13. Bahkan. Nah, ini nama dia tuan-puan kasih sekalian. Munqati'ah. Munqati'ah. Sebab apa? Dia bukan bermakna ataukah di sini. Tapi dia bermakna bahkan. Bahkan yaquluna, mereka berkata. Bahkan mereka berkata iftarahu, dia membuat-buatnya. Iftarahu, dia, iaitu Muhammad, membuat-buatnya. Membuat Al-Quran maksudnya. Iftarahu, dia membuatnya. Qul, katakanlah. Qul, katakanlah. Fa'tu, maka datangkanlah. Fa'tu, maka datangkanlah. Bi'ashri, dengan 10. Datangkanlah 10 maksudnya. Fa'tu bi'ashri, maka datangkanlah 10. 10 apa? Suwarin, surah. Suwarin jamak daripada suratun. Datangkanlah 10 surah. Mithlihi, seumpamanya. Mithlihi apa arti dia? Seumpamanya. Muftarayat, yang direka atau yang dibuat-buat. Datangkanlah 10 surah seumpamanya yang dibuat, yang direka-reka, atau yang kamu buat. Nanti kita akan bincangkan tafsir. Wad'u, dan panggillah atau serulah. Wad'u, dan panggillah man, sesiapa yang istata'tum, yang kamu mampu. Panggillah orang-orang yang kamu mampu menolong kamu dengan syarat apa tu? Min dunillah, selain Allah. Dan panggillah orang yang mampu membantu kamu selain Allah. Kamu kena tambahkan istata'tum tersebut dalam kurungan, iaitu membantu. Min dunillah, selain Allah. In kuntum, in jika kuntum kamu, shadiqin, orang-orang yang benar. Jika kamu orang-orang yang benar. Okey, marhaban akhi Anwar. Masya-Allah, barakallahu fik ala hudurik fi majlisina hadha. Mithlu ismika nawartana, yani anta Anwar fa anta nawartana bi hudurik. Barakallahu fik ya akhil karim. Ada kawan saya ni, Ustaz Anwar, yang dapat bersama dengan kita pada pagi ini. Baik, kita sambung. Fa'illam,
maka jika tidak. Jadi fa illam itu berasal daripada in syartiyah dengan lam nafi. Fa illam, maka jika tidak. Yastajibu, mereka menyahut. Maka jika tidak mereka menyahut, lakum, bagi kamu, fa'lamu, maka ketahuilah. Maka jika tidak mereka menyahut bagi kamu, fa'lamu, maka ketahuilah. Annama, bahwasanya. Annama, bahwasanya. Unzila, ia diturunkan. Unzila, ia diturunkan. Bi'ilmi, dengan ilmu Allahi, Allah. Ya. Maka ketahuilah sesungguhnya ia diturunkan dengan ilmu Allah. Apakah ia tersebut? Al-Quran. Wa alla, dan bahawa tiada. Wa alla, mana itu? Dan bahawa tiada. La ilaha. Wa alla, dan bahawa tiada. Ilaha, Tuhan. Illa, kecuali. Huwa, dia. Kecuali dia. Dan bahawa tiada Tuhan kecuali dia. Fahal, maka adakah? Fahal, maka adakah? Antum, kamu. Muslimun, berserah diri. Fahal antum muslimun, maka adakah kamu orang-orang yang berserah diri? Muslimun artinya apa? Orang-orang yang berserah diri. Baik, saudara fillah negasi sekalian, itu ayat yang kita bincangkan hari ini, ayat 12 sampai 14 daripada surah Hud ini. Marhaban kepada yang hadir bersama dengan kita pada pagi juga, dan juga kepada Kak Hairani. Barakallahu fiik atas kehadiran live bersama dengan kita. Baik, saudara fillah dikasih sekalian, mari kita baca ayat ini secara cepat dengan terjemahannya. Fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaika. Maka barangkali engkau hendak meninggalkan ba'da ma yuha, sebahagian yang akan diwahyukan kepadamu. Wa dha'ikun bihi sadruk, dan menjadi sempit sebabnya dadamu. Ayaqulu, kerana mereka berkata, laula unzila alaihi kanzun, mengapa tidak diturunkan kepadanya harta kekayaan. Au jaa ma'ahu malak, atau datang bersamanya malaikat. Innama anta nadhir, sesungguhnya engkau hanyalah seorang pemberi peringatan. Wallahu ala kulli syai'in wakil, dan Allah maha memelihara ke atas segala sesuatu. Am yaquluna, bahkan mereka berkata, iftarahu, dia telah mereka atau membuat-buatnya. Qul, katakanlah, fa'tu, datangkanlah, bi asyri suwarin, 10 surah, mithlihi, seumpamanya, muftarayatin, yang direka. Wad'u man istata'tum, dan panggillah orang yang boleh membantu kamu, min dunillah, selain Allah, in kuntum sadiqin, jika kamu orang-orang yang benar. Fa illam yastajibu, maka jika mereka tidak menyahut seruan kamu itu, fa'lamu, maka ketahuilah, annama unzila bi'ilmillah, bahawa sesungguhnya ia diturunkan dengan izin, dengan ilmu Allah. Wa alla ilaha illahu, dan bahawa tiada Tuhan melainkan dia. Fahal antum muslimun, maka adakah kamu orang-orang yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maha benar Allah ke atas firman-firmannya. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian,
pada ayat yang lepas Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang sikap orang-orang yang tidak beriman. Atau boleh kita katakan sebagai orang-orang kafir. Yang mana pertama dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala mempersoalkan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala untuk menunda azab. Wala in akharna anhumul azaba ila ummatin ma'dudah. Pada ayat yang ke-8. Maka mereka bertanya apa? Ma yahbisu. Apakah yang menghalang Allah daripada menunda-nunda azab? Pertanyaan mereka itu bukan pertanyaan yang betul-betul ingin tahu kenapa, tetapi adalah ia pertanyaan yang bersifat sindiran ataupun pertanyaan yang meremehkan kedudukan Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu sikap orang kafir pada ayat ini adalah meremehkan perbuatan ataupun keputusan Allah Subhanahu wa taala menunda azab. Maka berbeza dengan orang-orang yang beriman, mereka akan melihat ketika Allah menunda sesuatu yang sepatutnya dia dapatkan, maka ia berkeyakinan bahawa Allah Maha Tahu atas apa yang dia buat tersebut dan ada hikmah di sebalik penundaan tersebut. Tapi orang-orang kafir, mereka tidak percaya perkara tersebut, maka mereka justru menjadikannya bahan tertawa ataupun bahan sendegurau di antara mereka. Itu sikap pertama. Dan sikap kedua, tuan-tuan dikasih sekalian, kata Allah Subhanahu wa taala, "Wala in adzaqnal insana minna rahmah." Yaitu sikap ketika Allah Subhanahu wa taala tarik nikmat yang diberikan kepadanya. Maka mereka akan merasa putus asa dan lupa untuk berterima kasih. Apa sebab? Sebab mereka tidak melihat nikmat yang dia dapat itu datang daripada Allah, tetapi atas usaha mereka, dan mereka juga melihat bahawa ketika nikmat itu ditarik, dia tak akan kembali kepadanya. Padahal kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala mengambil satu nikmat kepada kita dan dia hendak gantikan dengan yang lebih baik. Itu keyakinan orang beriman. Namun orang kafir tidak seperti itu. Dan sikap selanjutnya orang kafir adalah, ataupun orang tidak beriman adalah, apabila Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepadanya nikmat, berikan kepadanya nikmat, setelah sebelum ini mereka berada dalam kesusahan, dalam penderitaan, dapat nikmat. Ketika dapat nikmat itu, apa yang mereka lakukan? Mereka hanya melihat bahawasanya mereka keluar daripada kesusahan itu disebabkan memang dah sampai masanya bagi mereka. Dan tidak melihat peranan Allah Subhanahu wa taala dalam mengangkat kesusahan tersebut. Berbeza dengan orang beriman, mereka melihat ketika diangkat daripadanya kesusahan, di sebalik itu ada Allah Subhanahu wa taala yang mengeluarkannya daripada kesusahan tersebut. Maka orang-orang kafir, orang-orang tidak beriman, ketika mereka mendapat kesenangan, mendapat kenikmatan setelah kesusahan, mereka jadi lupa diri, mereka begitu gembira, bahkan mendabik dada, fakhurun, bangga dengan yang mereka dapatkan, padahal semua itu adalah pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Semua itu adalah sementara. Ya, maka mereka tidak faham perkara itu. Berbeza dengan orang yang beriman. Maka Allah Subhanahu wa taala pada ayat 11 ya, menunjukkan kepada kita bahawa itu adalah sikap orang kafir. Sikap orang-orang yang tidak beriman. Bagaimana sikap orang yang beriman? Illal ladzina nasabaru wa amilus solihat. Orang yang beriman ketika mendapatkan kenikmatan tersebut, ketika mendapatkan ujian, mereka akan bersabar.
Ya, dan ketika mendapatkan kenikmatan, mereka akan gunakan untuk amal soleh. Ya, ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Maka disebabkan oleh sikap mereka bersabar tadi itu dan memanfaatkan nikmat Allah untuk kebaikan, Allah akan jadikan ia asbab diampunkan dosa-dosa mereka, bahkan Allah naikkan derajat mereka dengan membalas dengan balasan yang begitu besar. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, selepas membincangkan sikap perbuatan orang kafir dan ditutup dengan sikap dan perbuatan orang beriman, Allah Subhanahu wa taala masuk kepada pembicaraan diri Rasulullah SAW. Rasulullah SAW ketika berdakwah menghadapi banyak cabaran, banyak tentangan, banyak dugaan, ujian dalam dakwah dia. Macam-macam ujian. Ujian dalam bentuk fitnah, tuduhan, tuhmahan, kata-kata yang menyakitkan hati Rasulullah SAW. Bahkan sampai kepada ujian dugaan dalam bentuk penyiksaan secara fizikal, disakiti secara jasad dia. Ya? Maka, saudara fillah yang dikasihi sekalian, Nabi Muhammad adalah manusia. Manusia seperti kita juga. Ada perasaan. Di antara perasaan yang ada pada diri kita adalah perasaan sedih kadang-kadang. Perasaan rasa down, disebabkan oleh cabaran-cabaran, dugaan-dugaan yang datang ini. Maka hal tersebut juga dihadapi oleh Rasulullah SAW. Ini dinamakan sebagai tuan-puan sifatun aridah nama dia. Satu kondisi keadaan yang mendatang kepada Rasulullah SAW. Dan manusia secara umumnya akan ada situasi-situasi tersebut. Dan Rasulullah pun ada. Tapi untuk Rasulullah SAW, Allah yang turun tangan langsung mendidiknya. Ya, ini kelebihan bagi Rasulullah SAW. Yang mana Allah cepat-cepat mengubati perasaan yang datang kepada Rasulullah itu. Dan mungkin saja perasaan tersebut boleh memudaratkan dakwahnya, memudaratkan perjuangannya. Maka sebelum perkara itu terjadi, Allah Subhanahu wa taala sudah ingatkan Rasulullah SAW. Inilah maksud daripada ayat 12 daripada surah Hud kita ini. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaika." La'alla dalam bahasa Arab tuan-puan namakan sebagai harfun nasab litaraji. Ya. Pada asalnya seperti itu. Itu mengharapkan perkara yang baik terjadi. Ya. Itu namanya taraji. Tapi tuan-puan yang kasih sekalian, apabila yang disebutkan selepas la'ala itu adalah sesuatu yang tidak diharapkan, ini namanya tuan-puan bukan taraji lagi, tetapi nama lil isfaq nama dia. Ini tuan-puan dari segi bahasa Arab ya. Lil isfaq. Lil isfaq maknanya adalah menunjukkan kesihannya. Engkau bakal buat benda macam ini. Maka itu disebabkan oleh apa dia tu? Oleh rasa kasihannya. Kasihan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu fala'allaka tarikun. Ingat tarikun ini adalah isim fa'il nama. Dalam bahasa Arab tuan-puan apabila disebutkan isim fa'il dalam ayat, maka dia bermakna biasanya adalah untuk makna sekarang dan akan datang. Tapi dalam ayat ini kata ulama adalah itu akan datang. Barangkali engkau hendak. Macam mana kita tahu dia bermakna akan datang? Selepas itu yuha fi'il mudhari', kan? Fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaika. Barangkali engkau akan meninggalkan
hendak meninggalkan sebahagian apa yang akan diwahyukan kepadamu. Ya. Dia kata Allah Subhanahu wa taala membaca. Ya, sebab Allah tahu ya kan apa yang ada dalam hati Rasulullah SAW. Jadi sebelum itu dilakukan oleh Rasulullah, Allah tegur dahulu. Ini bagusnya Rasulullah SAW. Ya, Allah turun tangan langsung menterbiahnya. Ketika benda-benda yang tak baik muncul dalam hati dia, ataupun perkara yang tidak mendokong, menyokong dakwah dia, Allah Subhanahu wa taala cepat-cepat membetulkannya. Ini menunjukkan bahwasanya Al-Quran dan dakwah Rasulullah SAW itu bukan dari dirinya, tapi datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, ini kata ulama, tuan-puan, bukti bahwasanya Islam itu bukan rekaan Nabi Muhammad SAW, tetapi ia daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi ditarbiyah Rasulullah SAW. Ya. Bahwasanya ketika ada perasaan engkau seperti itu, wahai Muhammad, bahkan kata Allah Subhanahu wa taala, wadhaikun bihi sadruka, digambarkan situasi diri Rasulullah SAW sempit dadanya. Ya, sempit dada mana sampai dia tertekan, dia begitu beratnya tugas dan tanggung jawab, dan juga mungkin beratnya apa yang hendak disampaikan tersebut. Ketika beratnya sesuatu yang hendak didakwahkan tersebut, jadi berat dada Nabi SAW. Arti katalah berat hatinya untuk menyampaikan tersebut. Sebagaimana kita kadang-kadang pun seperti itu juga kan. Apabila ada perkara yang penting hendak sampai, tapi dia susah untuk kita ungkapkan. Jadi dada kita ini menjadi sempit. Suatu pun digambarkan keadaan Rasulullah seperti itu. Ini menunjukkan betapa manusiawinya Rasulullah SAW. Ya, dia adalah manusia biasa seperti kita juga. Dia dihadapkan dengan perasaan-perasaan yang mana rasa berat untuk melakukan sesuatu. Ya. Itu datang daripada Rasulullah SAW. Cuma Rasulullah ditarbiyah oleh Allah terus. Dan apabila tuan-puan berada dalam situasi yang hampir kurang dengan keadaan Rasulullah SAW, tuan-puan ingatlah ayat ini. Ya? Ingatlah ayat ini dan kita didik diri kita dan kita bayangkan diri kita seolah-olah kita seperti Rasulullah SAW. Ya? Ayat ini seolah-olah berkata dengan kita, la'allaka, engkau itu kita tukar dengan daripada Rasulullah SAW kepada diri kita. Barangkali engkau, sebut diri kita, barangkali engkau Muhammad. Kalau kat diri kita, kalau saya adalah barangkali engkau Firdaus, mau meninggalkan dakwah yang semestinya engkau laksanakan, engkau sampaikan. Dan hati engkau sekarang ni menjadi sempit, tak selesa, kan? Ingat ni ayat Allah ni. Seolah-olah seperti itu. Ya, jadi ini tuan-puan kasih sekalian pentingnya baca Al-Quran dengan tadabbur. Ya. Tadabbur itu membawakan ayat Al-Quran itu untuk diri kita. Ya. Untuk memperbaiki, untuk menyucikan diri kita. Membersihkan sesuatu yang tidak baik dalam hati kita. Itu apa itu? Perasaan takut, perasaan sedih, itu perasaan dendam kadang-kadang. Kita basuh tu. Ya. Dengan ayat-ayat ini. Dengan cara apa dia? Tadabbur tadi itu. Tadabbur mestilah tahu makna ayat tersebut. Ya. Okey. Bagaimana Rasulullah SAW mahu meninggalkan wahyu yang patut dia sampaikan dan merasa sempit hati tersebut, dijelaskan ayyaqulu. Puncanya adalah, sebabnya adalah, iaitu orang-orang kafir Mekah pada waktu itu, mereka sepakat semua meminta kepada Rasulullah SAW perkara-perkara yang mengarut. Perkara-perkara yang Rasulullah SAW tidak dapat memenuhinya. Ya? Apa di antaranya tuan-puan kasih saya? Laula unzila alaihi kanzun. Kalau memang Muhammad itu seorang Nabi dan Rasul, tentu dia orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Semestinya kalau orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, dia akan senang kaya, mudah untuk mendapatkan kekayaan. Dan inilah di antara sebahagian orang kita, tuan-puan, yang mempunyai persepsi yang salah tentang orang yang soleh, orang yang taat,
orang yang alim. Kadang-kadang kita berkata, karena dia alim, mestilah dia kaya raya. Ingat, ini salah. Ini tak betul. Dan kita kadang-kadang tuan-puan dan kasih sekalian, karena dia taat, mestilah senang dia nak dapat kekayaan. Dapat rezeki mungkin senang, tapi tuan-puan dan kasih sekalian, dapat kekayaan belum tentu lagi kalau Allah tidak takdirkan dia untuk kaya. Dan Allah Subhanahu wa taala sebenarnya pernah juga menawarkan kepada Rasulullah SAW kekayaan. Tapi Rasulullah SAW memilih untuk hidup sederhana. Tidak mahukan kekayaan. Jadi, maka ketika mereka meminta tersebut, bahkan dalam riwayat dikatakan orang-orang kafir Quraisy pernah berkata kepada Rasulullah SAW, Muhammad, kalau kami nak beriman, kalau kami nak beriman, kamu mahu kami nak beriman, buktikan bahwa engkau seorang nabi dengan merubah bukit-bukit yang ada di Mekah ini menjadi bukit emas. Itu mereka minta. Bahkan mereka juga minta supaya apa? Bahwa Mekah itu kan tandus. Mekah itu tak ada apa-apa. Kan? Jadikan Mekah ini kebun-kebun yang hijau. Kalau kamu dapat lakukan itu, barulah kami akan beriman kepada engkau, wahai Muhammad. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Di antara sifat Nabi, tuan-puan, haris. Rasulullah ini, tuan-puan, inginkan kebaikan daripada umatnya itu. Mereka menjadi orang yang beriman dan bertakwa. Permintaan-permintaan tersebut justru tentulah akan menjadi buah pikiran Rasulullah SAW. Dan Rasulullah tahu bahwasanya kalau dia minta, dia boleh lakukan itu. Tetapi adakah dengan diberikan apa yang mereka minta itu, mereka betul-betul beriman nanti? Sebab Rasulullah SAW berpengalaman dengan umat-umat sebelum Rasulullah SAW. Kaum Thamud minta kepada Nabi Saleh agar didatangkan unta dari celah-celah bukit. Dan Allah makbulkan permintaan tersebut. Maka didatangkanlah unta yang mereka minta tersebut. Unta besar, bunting. Allah datangkan, betul-betul. Tapi ketika Allah datangkan itu, adakah mereka berubah daripada kafir kepada beriman? Ternyata tidak juga. Maknanya dimakbulkan apa yang mereka minta itu tidak menjamin mereka itu akan beriman. Justru ketika mereka diberi apa yang akan diminta, itu akan mendapatkan azab yang serta-merta. Allah boleh datangkan azab terus. Dan Rasulullah SAW tidak ingin orang-orang Mekah dibinasakan oleh Allah, diazab dan diseksa oleh Allah. Maka Rasulullah berada dalam dilema. Inilah yang menyebabkan Rasulullah dhaikun bihi sadru. Rasulullah SAW berasa dalam dilema. Kalau aku mintakan apa yang mereka minta ini, kemudian mereka tidak beriman, maka mereka akan diazab. Padahal mereka asyik meminta. Mereka cabar Rasulullah SAW. Selalu kata seperti itu ketika beliau berdakwah kepada mereka. Ini menjadi tekanan bagi Rasulullah SAW. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita pun kadang-kadang seperti itu juga. Kan? Dengan ahli keluarga kita, dengan anak-anak kita. Ketika mereka meminta kepada kita perkara-perkara yang kita tahu apabila kita kabulkan apa yang mereka minta itu boleh mendatangkan mudarat kepada mereka. Kalau kita tak kabulkan atau kita tidak mohonkan apa yang mereka minta tersebut, tuan-puan, mereka asyik bercakap, mereka asyik mengungkapkan perkara-perkara ini dan itu, tuan-puan. Rasa tertekan kita. Ibu bapa sering berhadapan dengan situasi tersebut, tuan-puan. Maka tuan-puan dikasih sekalian, ini dia.
So, apa lagi tuan-puan Ja'a ma'ahu malakun. Ini di antara permintaan-permintaan mereka yang mengarut tersebut. Kenapa Muhammad itu tidak datang bersamanya malaikat? Arti kata, ketika dia berdakwah tersebut, di sebelah dia tu malaikat. Sehingga kalau kami ni degil, malaikat tu terus tepuk je. Pukul saja. Itu yang mereka nak minta. Dan kita tahu malaikat itu adalah makhluk gaib. Makhluk yang tidak dapat dilihat oleh mata kepala mereka. Tapi mereka tak faham itu. Dan Rasulullah faham perkara tersebut. Bahkan dalam riwayat disebutkan, mereka minta macam-macam lagi. Di antaranya adalah, kami akan beriman kalau sekiranya dalam Al-Quran itu tidak ada ayat-ayat yang mencela Tuhan-Tuhan kami. Mereka nak Al-Quran tersebut tak ada cerita tentang berhala-berhala mereka. Itu. Macam-macam mereka minta. Dan itu menjadi tekanan bagi Rasulullah SAW. Saudara fillah yang dikasih sekalian. Maka Allah tarbiyah Nabi SAW dengan cara macam mana? Innama anta nadhir. Tugas engkau, wahai Muhammad, hanya memberi peringatan. Ya. Ini tugas engkau. Maka ketika engkau berada dalam situasi seperti ini, situasi berat, tertekan, ya, rasa give up, putus asa, ya kan? Engkau kembali kepada tugas engkau yang asasi. Peranan engkau yang utama. Apakah itu? Nadhir. Tugas engkau kepada mereka ini hanya memberi peringatan. Sampaikan saja. Innama alaikal balagh. Ya. Tugas engkau hanya menyampaikan saja. Tidak lebih daripada itu. Lasta alaihim bimusaitir, kata Allah dalam ayat lain. Engkau tidak berkuasa terhadap mereka. Ya. Maka apa yang kau perlu lakukan, Muhammad? Engkau laksanakan tugas. Engkau buat apa yang ditanggungjawabkan kepada kamu. Itu je. The rest serah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dia. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita pun kadang-kadang, tuan-puan dikasihi sekalian, rasa tertekan disebabkan oleh permintaan yang macam-macam di sekeliling kita. Dan tuan-puan kena tenangkan dan stabilkan diri tuan-puan dengan cara apa? Dengan cara ingat kembali tugas dan tanggungjawab utama kita. Ya? Kembali kepada apa? Apa yang diotoritikan kepada kita. Tuan-puan sebagai ibu bapa, apa dia? Peranan kita hanyalah, iaitu melahirkan, membesarkan anak-anak kita, kemudian memberinya makan dan minum, dan mendidik mereka dan menunjukkan kepada mereka jalan yang baik, jalan yang buruk, jalan yang diredai oleh Allah, jalan yang dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, pastikan mereka cuba untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Lainnya mereka mau jadi seperti itu tidak adalah bukan tanggungjawab kita. Tugas kita pun menyampaikan juga, cuma tahu tuan-puan sekalian. Tidak lebih daripada itu. Nak menjadikan anak kita itu seorang yang soleh itu bukan tugas kita, itu tugas Allah Subhanahu Wa Taala. Peranan kita adalah menyampaikan perkara yang kalau kamu buat ini, kamu akan menjadi orang-orang yang soleh. Kalau kamu buat ini, kamu boleh menjadi orang-orang yang toleh. Kembali kepada peranan asal kita tadi itu. Tugas utama kita itu yang perlu kita pegang. Kalau tidak apa? Kalau kita tidak, kita akan terus tertekan. Kita akan terus rasa berat. Bahkan tuan-puan kita akan give up. Kata, mau tak mau aku lantak engkau lah. Dan aku tak nak kisah dengan kamu semua. Justru kita tinggalkan tanggungjawab kita. Kita tak mau menyampaikan kebenaran kepada mereka. Sebab apa tu? Mereka tak berubah, ya kan? Tidak. Tugas kamu kena teruskan. Kata ulama, tuan-puan, dalam ayat ini menunjukkan bahawasanya tugas ini apapun Muhammad, kamu kena laksanakan. Seolah-olah ini
Emphasize Allah kepada Rasulullah SAW untuk melaksanakan tugas. Jangan tinggalkan. Whatever. Kamu kena buat. Kamu kena sampaikan juga. Jangan tinggalkan. Maka kata ulama tafsir, tuan-puan, fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaika, di dalamnya ada az-zajru. Az-zajru itu adalah peringatan kepada Rasulullah SAW untuk jangan meninggalkan dakwah ini. Yang kedua adalah dia kata at-taukid. Itu penegasan bahwasanya dakwah ini mesti disampaikan. Jangan tinggalkan. Itu mereka kata. Dan tuan-puan dikasih sekalian, untuk kita lebih tenang lagi dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mesti ada dalam diri kita. Ketika kita tahu ini tanggungjawab aku hanya ini saja, tuan-puan, jangan lupa menghadirkan Allah dalam hati kita, dalam diri kita. Menghadirkan Allah dalam hati, dalam diri kita dengan keyakinan bahwasanya Dia yang maha segalanya. Dia maha berkuasa. Dia maha melihat. Dia maha memperhatikan. Maka Allah pada ayat ini, tuan-puan dan puan mengatakan, Wallahu ala kulli syai'in wakil. Dan Allah Subhanahu wa taala atas segala sesuatu wakil. Ada tafsir mengatakan wakil adalah hafiz, maha memelihara, sehingga dalam terjemahan dikatakan adalah maha memelihara. Kan? Barangkali diterjemahkan dengan itu dengan alasan mungkin Rasulullah SAW takut dalam berdakwah kepada orang kafir. Sebabkan apa? Sebabkan mungkin ancaman-ancaman mereka. Perbuatan mereka yang hendak menyakiti Rasulullah SAW itu menyebabkan Rasulullah meninggalkan perbuatan tersebut, meninggalkan dakwah. So jangan khawatir Muhammad, Allah akan jaga engkau, Allah akan pelihara engkau. Engkau teruskan sajalah berdakwah. Jangan khawatir. Dan wakil, tuan-puan dikasihi sekalian, boleh juga bermakna adalah yang kita serahkan kepadanya urusan dan dia nanti akan laksanakan apa yang sepatutnya. Seperti mana tuan-puan dikasihi, ketika tuan-puan mewakilkan sesuatu kepada seseorang, maknanya tuan-puan percayai dia untuk melaksanakan tugas tersebut. So tuan-puan dikasihi, ketika kita melaksanakan tugas kita dan kita tahu inilah tugas utama kita, the rest dia itu adalah tugas Allah. Dan tugas Allah ini kamu wakilkan kepada dia. Maknanya itu, kamu percayakanlah kepada dia. Jangan kamu khawatir lagi. Bagi dia, serahkan kat dia. InsyaAllah dia tahu apa yang patut dia buat. Yang pasti nanti result dia seperti yang kau jangkakan. Apa yang kamu mahukan insyaAllah. Saudara fillah yang dikasihi, ini yang mesti kita juga bawakan dalam diri kita ketika kita mengatakan tugas aku ini, tugas selanjutnya adalah Allah Subhanahu wa taala, dan aku tahu dan yakin Allah maha berkuasa, maha mampu untuk menunaikan ini dan itu dan apa yang bakinya atau selanjutnya ini. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, inilah yang boleh kita ambil pelajaran daripada ayat yang ke-12 ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, selamat bergabung kepada Puan Selamah Ahmad dan juga Azwan Osman dapat bersama dengan kita pada pagi ini. Kita lanjutkan tuan-tuan dan sekalian. Kemudian pada ayat yang ke-13 Allah Subhanahu wa taala mengungkapkan lebih lanjut pernyataan-pernyataan orang-orang kafir kepada Rasulullah SAW yang menjadi punca Rasulullah SAW merasa tertekan, rasa rasa sempit hati dan dadanya. Apa dia? Am yaquluna iftara. Bahkan mereka juga mengatakan. Ini tohmahan mereka lagi. Maknanya tuan-puan kita ini kadang-kadang tertekan, rasa sempit hati dada ni banyak disebabkan oleh kata-kata ni lah. Kata-kata yang mengandungi tohmahan, yang mengandungi kenyataan-kenyataan yang menyakitkan hati kita. Sering berlaku seperti itu. Maka dalam hal ini tuan-puan, kadang-kadang kita tak perlu layan sangat kata-kata orang ni. Dan ada masanya kita layan, tapi layan tersebut tuan-puan
dengan yang sepatutnya saja. Ya? Sebab kalau semuanya kita layan, tuan-puan, habis masa kita untuk melayan kata-kata tuduhan-tuduhan mereka itu. Dan akhirnya kita tak buat apa-apa lagi dah. Maka Rasulullah SAW sering diingatkan oleh Allah dalam Al-Quran, ya, supaya jangan terkesan oleh kata-kata tersebut. Seperti apa yang difirmankan oleh Allah dalam surah Yasin, ya kan? Fala yahzunka qawluhum Fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, kata Allah. Kata-kata mereka itu jangan jadikan ia sebab engkau bersedih. Ya. Jangan sebab kata-kata itu menyebabkan kamu bersedih. Ya. Jadi ini menunjukkan jangan kamu terlalu terkesan, terpengaruh oleh kata-kata tuduhan-tuduhan, tumah-tumahan, ya. Cakap orang sekeliling kamu tersebut. Jangan. Ya. Kamu kena ada satu sikap, ya, pendirian yang jelas. Ya. Ini. So, saudara fillah dikasih sekalian, jadi inilah di antara tuduhan lagi yang menjadikan Rasulullah SAW rasa tertekan. Ya. Am yaquluna iftarah. Bahkan mereka juga mengatakan Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad ini adalah rekaan buatan Rasulullah SAW. Dan kita jawab tadi, kalau sekiranya Al-Quran ini rekaan Rasulullah, kenapa Rasulullah SAW ditegur? Banyak ayat-ayat Al-Quran yang menunjukkan sisi yang Rasulullah SAW tersilap, ya kan? Lalu Allah Subhanahu Wa Taala betulkan. Kalau sekiranya itu rekaan Rasulullah SAW, tuan-tuan, Rasulullah akan tulis sesuatu yang Rasulullah suka je lah. Yang nanti orang anggap dia ni super power, hebat, ya kan? Tapi kita nampak dalam Al-Quran ini, dinampakkan itu sisi-sisi kelemahan Rasulullah SAW. Aspek-aspek yang bersifat manusiawi. Yang justru kita melihat dia, dia memang manusia biasa lah, ya kan? So, saudara fillah yang dikasih sekalian, kalau demikian, maka tentulah Al-Quran itu bukan rekaan Rasulullah SAW. Dan untuk meyakinkan lagi, tuan-tuan sekalian, bahawasanya Al-Quran ini bukan rekaan Rasulullah SAW, maka Allah bagi peluang kepada orang-orang yang menentang atau yang mendakwa Al-Quran ini rekaan Rasulullah SAW. Apa dia kata? Qul fa'tu bi ashri suwarim mithli muftarayat. Ya. Katakan, kul ini kadang-kadang tuan-puan didatangkan untuk apa itu? Sebagai respon, sebagai jawapan kepada kenyataan yang disampaikan oleh musuh-musuh Islam. Apa kata Allah? Fa'tu bi ashri suwarim mithli muftarayatin. Ya? Datangkan 10 surah yang kamu reka macam Al-Quran ni. Mithlihi muftarayatin. Tapi itu adalah rekaan kamu. Datangkanlah. Dan kita tahu, tuan-puan, ketika mereka diminta oleh Allah seperti ini, sebelum tu diminta oleh Allah untuk mendatangkan satu kitab macam Al-Quran. Nah, mereka tak mampu juga. Kalau satu kitab kamu tak mampu, maka ini Allah lowerkan ataupun Allah turunkan cabarannya. Ya. Kalau satu kitab Al-Quran kamu tak mampu, 10 surah pun cukup. 10 surah pun cukup. Dan bahkan dalam surah Al-Baqarah, pada tuan-puan dan kasih sekalian, dibagi diskaun lagi, diturunkan lagi. Kalau kamu tak mampu 10, 1 pun tak apalah. So, tuan-tuan puan-puan dikasih sekalian, dan untuk menyahut cabaran tersebut, tak jadi masalah. Kamu nak buat sendiri ke, atau kamu nak panggil rakan-rakan kamu, kawan-kawan kamu, sekutu-sekutu kamu, untuk membantu kamu untuk membuat satu surah, ataupun 10 surah yang sama dengan Al-Quran ini, tak ada masalah. Dengan syarat jangan minta kepada Allah. Maknanya kamu nak minta kepada jin pun tak ada masalah. Cuba datangkan satu surah
ataupun 10 surah yang sama dengan Al-Quran ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, apa i'tibar yang boleh kita ambil di sini, tuan-tuan? Ingat, apabila kita tahu tugas dan tanggungjawab kita dan kita melakukan itu jelas di jalan Allah Subhanahu wa taala, melakukannya itu adalah di jalan kebenaran. Tuan-puan jangan takut dengan kata-kata orang, bahkan tuan-puan boleh cabar orang tersebut. Cabar, tak ada masalah. Tapi dengan syarat apa itu? Kita di jalan kebenaran. Ya. Wajah al-haqqu wa zahaqal batil. Ketahuilah kalau tuan-puan berpegang dengan kebenaran, kebenaran ini akan kukuh nanti. Kebenaran akan kuat nanti. Dan kebatilan itu akan sirna, akan habis nanti. Tuan-puan akan boleh cantas kebatilan tersebut. Maka ini menunjukkan tuan-puan, kalau kita berada di jalan kebenaran, kita mesti mempunyai jiwa yang kuat. Jangan takut dengan cabaran, tentangan, musuh-musuh. InsyaAllah, satu hari kalau memang kita berada dalam kebenaran, tuan-puan, kita akan berjaya. Maka jangan takut juga, tuan-puan dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kepada musuh tersebut, kamu datangkanlah sesuatu yang sama dengan Al-Quran tersebut dan panggil, seru orang-orang yang boleh membantu kamu. Kalau memang kamu benar dan kamu tuduh aku ini salah, so tuan-puan dikasihi sekalian, jangan khawatir dengan tuduhan orang. Engkau tuduh aku salah dan engkau adalah benar, tak ada masalah. Yang penting adalah mari kita sama-sama buktikan. Kamu buktikan dan aku pun buktikan. Kita buktikan dengan apa, tuan-puan? Dengan usaha kita, dengan amalan kita. Dan insya Allah kalau tuan-puan ikhlas di jalan Allah Subhanahu wa taala, satu hari Allah akan menangkan, tuan-puan. Allah akan sampaikan, tuan-puan, kepada apa yang tuan-puan hajatkan. Seperti itulah Rasulullah SAW. Akhirnya Islam menang. Kafir Quraisy habis. Mekah ditaklukkan. Islam tersebar luas. Bahkan menjadi agama yang majoriti di dunia sekarang. Ini sebab apa? Sebab kekukuhan dan ketahanan Rasulullah dalam menegakkan agama Allah ini. Oleh itu kita pun ambil pelajaran ini. Jangan kita cepat goyah. Jangan kita cepat putus asa dengan dugaan dan cabaran. Terasa dalam hati kita nak down itu lumrah. Rasa kita ini sedih itu lumrah. Tapi jangan biarkan kita berlarutan dalam kesedihan kita. Jangan biarkan diri kita terjerumus kepada putus asa, sebab itu bukan sikap orang yang beriman. Orang yang beriman adalah orang yang sentiasa optimis, sentiasa ada harapan. Satu hari Allah akan bantunya, Allah akan realisasikan apa yang dia cita-citakan. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, nampaknya kita tak sempat bincangkan ayat yang ke-14. Kita hanya dapat bincangkan sampai ayat yang ke-13. InsyaAllah pada pertemuan akan datang, minggu hadapan, kalau tak ada halangan, tuan-puan, kita akan sambung ayat ke-14 ini insyaAllah. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, jazakumullah khairan kathiran. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya, dan kepada Helwa Masjid Al-Ghufran saya ucapkan jutaan terima kasih atas tajaan terhadap program kita ini. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahalaikum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Tasbih kafarah dan surat al-asri. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.